Čupera kose obično nose neko na oku, neko do nosa, ali ima jedan čuperak plavi, zamisli gde? U moje glavi. Kako u glavi da bude kosa? Lepo u glavi. To nije moj čuperak plavi, već jedne sanje i šestog A. Pa šta? Vidjet ćeš šta kad jednog dana čuperak nečije kose to uđe, malo u tvoju glavu uđe, pa se umudriš, udrveniš, pa malo, malo pa pocrveniš, pa grickaš nokte, pa kriješ lice, pa šalješ tajne ceduljice, pa nešto kunjaš, pa se mučiš, pa učiš, a sve koje što učiš, izmešaš rotkve i rombide, izmešaš note i piramide, izmešaš leptire i gradove i sportove i ručne radove i tropsko bilje i stare grke i lepo ne znaš šta ćeš od muke. Sad vidiš šta je čuperak plavi kad ti se danima mota po glavi, pa od dečaka, pravog junaka, napravi tunjavka i nespretnjaka.